Horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhatta, jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhatta nagabi jamita di Minggu pa-12 hodong Trinitatis, 4 September 2022, ima hata ni Tuhatta na tersurat di buku Pesalmen biddu 130 sia, ayat sada rodi ayat onom, dohot topik Minggu patardo saluhu na diadupan ni Tuhani. Semuanya nyata di hadapan Tuhan. Hujaha madihita songonom mahata ni Tuhatta. Edesian si Daud ali Jehoba di sulikit jala ditadahodo au. Sai di botohodo manang nahudul manang najongjong au. Garisian nadau dia tusihodo pikirakku. Manang mardaladalan manang mudu mau disigi hodo au. Jala takas do di botoho akadalaku sudena. Haida ngadong nang gosada hata di atas dilaku tongod ali Jehoba di botohodo sudenai. Tole sia pudi, tole sia julu di haliangi hodo au. Jala dilinggom tangammu do au. Tung masurukudo parbinotoan sisongoni diau mati bohudo dang hadong dongan au. Imahatan itu hatta. Di hamua kadongan saha porseaon parbinoto na suddo Jehoba. Ima dibahid judul ni Pesalmen 130 sion. Molo di Alkitab di dok dua di hadapan Allah yang Maha Tahu. Di bagasat tangyang nai di hati dakon parpesalmenoddo hasurungan manang kemahaan ni Jehobai. Allah itu maha tinggi. Macai dau jala macai tibudu Jehobai. Di ayatonomi di dok tung masuruku do parbinotoan sisongoni diau mati buhudo dang hadung donganau ninna. Alai nakpe pati buhu jala padauhu laos jonok do Jehobai. Jadi nakpe sifat na transenden melampaui pengetahuan manusia, melampaui jangkauan manusia. Alai laos imaned do Tuhate. Jonok taingot hata Immanuel ate dongat tama debata. Jadi Immanuel Tuhan beserta kita. Taida madidok diuduk ni trupuk jamitaon di ayat pitu sahatu ayat 10. Tungtu dia matarbahenau lau maradu potodim. Jala tungtu dia matarbahenau maporus maradu pobohim. Tung sura manai kau tu banua gijang di sidoho. Jala tung sura hobai banua toru podomaku idama di sidoho. Tung sura mangija mau dia kahabong ni buhasia ngari. Lau songgop nian tu bariba ni laut. Nang disi saitugun ni tangamu duau. Jala tiopon ni siamumu au. Songoni majonok ni Tuhan itu hita. Jadi dang adong na terlalu jauh di Tuhan ni. Dang adong nabui rahasia honot tatu Tuhan ni. Songon hita na jut-jut mengrahasia hon sesuatu tu dongat tate. Merahasia amatai tu inatai tu amata. Molo hita jut-jut do merahasia tu dongat tajol makan. Rahasia nami mai danita do. Anggo tu Tuhani dang adong rahasia. Tidik do sude songon idah di plastik. Tak songon idah di balanga bete. Molo idah di balanga ola sanggijang do beberengon. Siap toru daw. Jadi songon idah di plastik do. Tarida sude. Dang adong privasi tu Tuhani. Jadi molo hita adong privasita, anggo di Tuhani maradupo kita tidak ada privasi. Tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Karena itu jangan pernah mengajak Tuhan main petak umpet. Ia akan menemukanmu. Pasti jupang nado hita.
songo si Adam doho si Hawa nasubui martabuni siala dusanai. Jadi molo-olo hita merahasia tu dongata, tu inata, manang tu amata, jangan coba-coba merahasia tu Tuhani. Ay songo nido ni hata ni edeido, patidik sudi hakurangan, topoti saddo dusami. Buku Edeta nomor 417 ayat 2 yate. Alai nak pesongo ni, dang adong rahasia di Tuhani, taringot tu hita, dada asa pabuah-buah ni Tuhani aib tatu jolma, daong. Datuk songo kita ibana, naolo mabuka jala pabuah-buah rahasia ni dongan na tu jolma, mabuka aib ni dongan na tu halak, daok songo ni tu hatay. Hola tuhodo oku pabuah, ninna maikan, hape nunga dipakata hatau tu sudia ka jolma. Jadi gabe sai songon pos berjalan may bana rupani. Talak matutu sudi rahasia dohot hakurangan ni dongan nai. Gabe songon ni hatani dei mate. Dada sia dia mula ni hatawon tuau itu dah. Dain nado dada sia dia da mulani hata tuaon itoda sian siga jang dila sai sahak mai tuaon itoda godang dohirakirang inganan ni ute malauon itoda godang do halak sirang binahen ni pamola-molaon itoda. Ima dido edetay. Jadi gabi margajang dila may bana. Gabi pamula-mula may bana. Jadi juk-juk do dakaposa jolmon. Nunga apala donganna, alay tong dang boy ditiup rahasia ni donganna. Gabi say songo dana kiate. Mulu danak dang adong disi rahasia. Jadi sutuk ta pabuah-buah rahasia ta tu danak. Pabuon na doyan not tu halak. Romau mak nama dok tu ibana. Kalau ada nanti yang nanya mama, kasih tahu nggak ada di rumah ya, inna. Ya ma, ninna nak nai. Tek maroma nama nukun. Mana mama? Katanya nggak ada di rumah. Inna dan lagi. Kata siapa? Ya kata mama. Jadi mama di mana? Ya di kamar. Ngapain di kamar? Kayak nggak tahu aja. Main TikTok lah. Inna dan lagi ma. Sega masudi. Hama kadongan. Songoni majono ni Tuhan itu hita, totu gabe laus sada jaminat dui nang dihita, pabuat Tuhan tidak pernah membiarkan kita berjalan sendiri. Jadi hajojono ni Tuhan itu hita, dada holan pabuah hon naswadong nabuni di julu ni debata. Alai laus pabotoho dui itu hita, pabuah hajojonok nai gabe sada jaminat di padonganyon na dihita. Hamuah kadongan, taida du muse didok parpesal meni di bagas satrupuk jami tahun kemahaan na asing. Didok Allah itu maha mengetahui, maha tahu. Omniscience. Anggo jolma sok tahu duate. Huboto ininna. Hapela suarong do nabi notona. Huboto do na di rohami ninna mai. Hapeso diboto na di rohani dongan nai. Nga hutadday ninna muse hape sotoho ditadda hutadda dui ninna hape tadda Sukarnodo hola buhina do ditadda hola guarna do diboto hola margana do diboto na di rohanai anggo jolma hola na taridondo na buhi diboto ipe tong do juk sala diripu do molonga gajang misena say songon ijuk di para-para rupani gabe dohono may halak na jahat. Belum tentu. Najulu do molo didok si gajang ubuk mamitor asumsi ni halak parjahat may. Alay molo pede ubuk na padita may. Ia sui polisi may. Ang gunwaing tang binoto be.
ngasing be seperti nadaan. Tabagajang be mahibagasar rohat tadi. Adong dojol maun idaon say songon pangemor. Hapirung diakupi soy nama burjuna. Mamereng si malolong na nasay marara niripu na tuahon. Hape na songonido dibuat tubuh. Jaladung diakupi soy nama labok ni hatana. Sebaliknya anggo siya rupana soy nama ulina. Hape soy nama ruani pangalahona. Jadi toho mananido niede. Jangan kau salah menilaiku. Hama kadongan molo parbinoto na suddo Jehovah tentu suku-suku ta ima seberapa baik Allah mengenal kita. Taidama mamukasian ayat 2. Songo dia didok disi Jehovah manadahita. Sai di boto hodo manang nahudul manang najongjongau. Garisian nadau dia tusi hodo pikiraku. Manang mardaladalan manang mudu mau di segi hodo au jalatakas do di boto ho akadalaku sudena. Lapatanna ditadda Tuhanidu hita sada-sada baik ditiki aktif kita mengulas sulotai. Didok disi jongjong mardalan dohok ditiki na somangula ulau pehita. Hudul-hudul modum. Tuhan tahu semua apa yang kita lakukan. Bakasian nadau didok nakiningan nunga dia tusi pikirata. Hape hita harulam tapajono du tubuh hinai buti harus sutatadda. Nabuita tusi holak kerutan na dikening naido. Molo sada persoalan hepeng. Molo 2 kerutan nai persoalan keluarga. Molo 3 opat. Minoto be amburadul berarti satabi. Asing majurupani bawaan. Bahkan di ayat opati di dok, ada ngadong nanggusada hata di atas dilaku tongod wali Jehovah di boto hodo sudinai. Artinya, bukan hanya ketika kita melakukan sesuatu, tetapi sebelum kita melakukan apa-apa, Tuhan mengetahui, mengenali kita sampai apa yang paling tersembunyi di dalam pikiran atau perasaan kita. Jadi sotadok dope maningaha, holat dirohata dope, nunga di boto Tuhani. Alani manatita. Adorak sotadok dope satabi, binatang dohonita, nunga di boto Tuhani adong nongkrong binatang di pamangatay. Asay kumanak dohita, asa unang asal puas hata. Di ayat 5 di dok, tole siya pudi tole siya julu di haliangi hodo au, jala di linggum tangammu doau. Anggo jolma holan natapak depanodo na bui di ida. Molo debata sudidu bui di ida. Muka belakang kiri kanan atas bawah. Bahkan yang di dalam. Lapatan na Tuhan mengenali kita luar dalam. Semua kartu kita ada di tangannya. Alani tadalani ma-ari-ari ngulu tau di bagasan rohana tugu, hati yang teguh dan langkah yang mantap. Karena kita mempunyai Tuhan yang mengenal kita selengkap-lengkapnya dan sedalam-dalamnya. Ia mengenali kelemahan kita. Karena itu ia tidak akan menuntut lebih dari kemampuan kita. Sebaliknya, suatu ngadok siak kita napa jago-jagohon. Sok jago, kayak bang jago. Hape hola dicubit pe sautik, digotil sautik, nunga mamitor mangangguk. Ia mendengar keluh kesah kita dan mengenali kebutuhan kita. Karena itu ia tahu persis apa yang terbaik bagi kita. Alani dohonot tama, patar dosa luhuk na diadupan ni Tuhani. Nyata semua di hadapan Tuhan. Amin, martangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan di hatam na badiai. Paurat tomay di bagasan rohanami. Asa di perbuho katami perbue na denggan perbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.